Lunghang ding ahi. Jan a chu Kiryat Arba kona geithima gari a hung kitol. Ahile Kharchina lang a hin jot le gola a chu. Tramped a, tramping channa a khu Kiryat Arba a tua ahung potdoh doh a khu. Jerusalem lang che ding te channa a khu nupi khat ana ding a. Ama jong koima da dang lou ga kha ampi a, "He, na che dem, Jerusalem che dem le, Tachanat Delek che a gate chan bep kan tha thei na he," ti ahile te ti le. Khat nu hung lut a akoma tou. Akoma tou in tin, khat nu chu hung kihoupi in tin. Nuisiu seva, achom langa kasei he, oh. Nangho, ipi sei am. Nangho galdou, Kuki te galdou khu najo diu ahi, kicha hih in. Israel te jong agaldou ajo ding ahi, tin eiseipeh in. Kei jong kaga iti dan a chu aman chu ho thu Kuki te thu ho chu Israeli mi chu o. Kuki te thu ho chu kei chu ti chu nin seipeh jeng ham te ga kihei le khat pa chu khat nu chu na um talou. Mang kei jeng. Hiche a chu, ikhat sepai te kem kom dunga khu, amang kikham a, kichaval peh cha gari kham a chomdoh a, kenga hung jam tou. Tujan chu hin phone a kichat dan dan chu vo kara ong kithing jeng thu sei a chu. Kei jong kathim te, kangai, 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 ti sei chu kadoh di, alim ipi tabang ham kati le ahin sei. Ahin sei le, ken kasei, ngai in. Thil khat sei inge kati. Nakoma hung nu chu, ken jong kei koma jong khatvei ahung tai kati. Esther nahet chu, kasei, Esther kasei peh chu. Khatvei chi modon ikikhen uva hi, gari kahin choi chi niang chu. Kapotdoh a gari lang kajot le tua Hegang ahung kum jina khu step khu nahet chu na. Hiche kom laitah khun houin thum kijop te um khu la na. Akikah khu mun ong hon tabang thingphung ho kiphut ve ta. Hiche a khu theiphung khat um in tin, hiche a khu thei ana lo kamu. Sun chang laitah a. Tua jani a chu akisem dan alim ho hin sei inge kati le, alim chu kum 60 tabang hi maithei. Te thim ta ahivang a mel ahoi ahoi, nuisiu siu, akang keu se akisem, akeng in kimu lou ti. Ken jong kamu nu chu chuti tabang chet chu. Kamu in tin kot ka gari kaga lut got le chun, cha khu nupi khat thei lou ve kati. Ahile, hiche chu, kei jong, hiche nu khu koi kamu kha mo le, kati a kavet in tin ama chu hung kihei in tin, einung a chun kei te kei chu eihin vet in tin, ahet bang jeng chu kavet chu. Eihin vet in tin hung nui. Hung nui tin kaga nui mai mai in tin gamla thim na. Chua chu gari chu kaga hon a kot kaga lut ding a chu kakot chu akot hon na khu kaga vet na, kaga vet kit lan um talou. Mang e. Hiche a chu ken jong kalung kagel e. Ahile jani a chu kahin geldoh chu inu Sarah hite kati sa. Nupi thim eno amel ahoi ahoi. Jani a pan chu ne kati he, ina hi chu he o. Alim chu nupi ta chu ahivang a chu amel ahoi in tin. Amel chu ahoi model ho, masang lai model ho hung te thim ta toh kilou hite. Tua kamu nu chu amel hoi, asam ka asao in tin, apon kang ki, asam a chu ga kikan tin, akeng hon doh lou kang keu se a. Tichun Kuki ten gal najo diu ahi, tin eiseipeh in, chule Israel a gal nong najo diu ahi, tin eiseipeh te. Kan phaval behseh jeng e, kipa um e nahin seipeh chu. Ama chu kichaval behseh thila ahi ti a chu. Cha in chan na gari a kona kong pot on kajam e ti. Ama chu gari sang an hai chu hat jamai thei dan he. Ti chan chu ahin kipa um in, ti chu adih ahi le vang, ken jong khatvei na kamu sa hitan kipa um in, ti chun, asei chu hung bul hung tete na, inu Rachel ham, inu